Сен жалғыз емессің. Бақытты, табысты болудың оңай 5 жолы. Алғыс сөз. Қорықпаңдар. Сендермен біргемін. Естеймін, көремін. Таха сүресі 46-шы аят. 18 мың ғаламды жаратқан, біздерді қараңғылықтан нұрға шығарған, білмегенімізді үйретіп, өмір сүру ережесін құранмен насихат етіп, бізді әркез жақсылық пен мейірімге шақырған, әлемдердің Раббысы, Рахман әрі Рахим Алланың атымен бастаймыз.